Nai tongnai takuk tai buhuk song okra sakar rong jatno lamsoko ang sen jati prasa. Ini ang tribal no tui kicha kok sanai. What is the meaning of tribal? O tribal himani abo tamo. O tribal tamno bujo. Abno tui ang kicha kok sanai tini nong buskang. Indian ni Mongolian chong. Northeast India wo buma bufa bai phungjai ya busa hai. Nukhung kotoni busa ok khnaya cherai hai ingbaika. Aboni bagai jora jora wo uro aro nukjago kicha mana bagai o tribalism no tui ok banglai mani jung joto no sakno buibai sini jana musungjago a tribal eba jonojati jaya sitra bumungbai tamokhe a kokthai tribal hinmani kokthai bai sini jagmani le abo misnumar jaya bumungbai sini jagma siklayo abo bai sini jagma le sakno sikon khlayo dai kungo khitari mansi kalayo a tribal himani kokthai kaisa dafani mungbo hinjakma klaya puilano naileyano ang tribal eba borok tribal himani abo anthropologically wrong abo direct english buya abo english kokthai babo chaya tribal himani kokthai abo adjective se adjective le abo singular bongi maya plural bongi maya abo noun buya abo bumung gongni maya a tribal kokthai abo latin kokthai se tribas abo kesam roman hani sia borok dofarno hinmanse a tribas abo direct english buya abo adjective siklayo abo ni bagino tribal hinmanle kaisa chaya sia bodolno ringman siklayo a tribal hinmanile dofani tongmung eba quality no sawai phunungma siklayo bor kaisa nation ungi maya sini tongmani jora abo kaisa omono o dofa hani phunungmani ya jung sakno o koktai hamya bai sini jakmani le sakno dai kungo khiklai manse klayo abo khitar jakma simi klaya abo le jung chaya hawo busai tongmani hai jung chaya hawo busai tongkhe aroni daktino klai thanai kmai thanai boi bai nori ro jaknai abo ke tongkhe jung sak katui tong manglak aro besai sudu manglak jung tai torui logi manglak achaya hawo chini yakung berai toni kahke hayang sakani borong munisinu bumungno maike tribal bumung rimi ya dakuru o tribal abo noun buya abo bumung buya abo direct english buya abo adjective se o adjective abo kaisa akaham hamyano se phunugo abo Hingkai jungno hingkai dabo tribal ringi tongmani abo jungno hamya bai ringi tongo baksa borok chini o hawo constitution bai bagi rejagoi manphlai tongmano mana khlai tongo baksa dofaroke schedule khlai rijago a borokno taisa naithiru schedule tribe song thuyasak borok tribal mang ungi tongthung constitution o omohai khlaijak tongo borok a rijak mano manui tongflainani tamokhe a borok naya o dofarok omohai manflai mang tongthung tamokhe borok schedule tribe borok sakno tribal hinino sinijak tongthung abono nayo borok adjective bai no sinijak tongthung abono borokni musungma abole chaya misnuma borok sak sinijaknani abo kamaisi thangtung abo keno sakni dofano siniakhe tongnani abo ke siniake tongte tongte borok turuk tolani taibo tolawo pulugi thangtung abono nayo dofani joto dofani tolak laithung o dofa kotor sakno sininai ba borok musungjago sakno mutai snambo mazar ungmani yang ulo asia dofarok ketal hawo hapaikya tai ketal borokno manfaikya logi no o ketal phainai rok India hawo kusu sikon mang phaikya abono phunukman klayo borok sino chajagya e hamjagya angmani runani yaphana bo musungya aboni logi no chini dofano borok lasima sinjak phaikya ang kaisa example loi phunungnai nongno nadi ang kaisa o tui damani botol no ang nongni buskango kaisa phunuknai an yago nugui makna norok o tui ni company ni bumung kha helking
mo hai kabangma tui botol tongo ingko kaini phunugan ang tini naidi oro mokai helking ingko mo angkai class 6 ingko o class 6 company bumong botol nu kanaro class 6 o tini bumong mo tui botol oro bo tui dawo oro bo tui dongo takuro bukhurok ang nong no sungna mo sungo nok siri sini no o helking o tuni bumong no sijugi khiberi kangkai mo bot company ni tui mo tui company saboni samni tui sabo phalmo boroni tui mo sono sisini no go abo haino ne o class 6 bo class 6 tui botol mo company bumong mo hangkai helking tui botol ang phunugan nong not naidi mo bo tui no abo tui no phiaba company bumong alada juda ge botol to jotono botol ge abo haino borok bo jotono borok hang sakao o company class 6 company ni tui mono khiberi kangkai nor sini de mano o bumung no judi khiberi kangkai sijiki khibir hok kangkai nor sini de mano mo class 6 ni company ni tui hini nor sini de mano takuro bukro ge abo haino chini sinimung rok no naidi jeng India bai maja rangmani olni simino chini bumung no sokomana bagai daiko no dawi khitana bagai bor sob somoy target khlai dong जोंनो सगमना बागै चिनि सिनिमोन o tribal anthropologically scientifically abo wrong abo use of a wrong name abo bumung chaya bai जोंनो ringmani abo chaya chini sinimung rok tongo chini dofa tongo a group of people chini borok kok society culture chini customary law chini lai bumarok gobongma kusung sisitin simi tongo anthropologist ni mote hingkai dawa chini sinimung si tongo hajar bosor sekangno chini sinimung riwi rikha Mongolian origin hanai dawa sung Tripura o tongo sung Tripura ni Tripura sa hanai sung sinijawo o ha chini Tripura hanai sinijawo kusung bisi sekangno chini sinimung tongo India bai ma jarangmani yang ulongka chini sinimung rikha ba chungno Tripura sa hanai ringya baro tam karon tangi ringya जोंनो सगमा नायो ता फक्त मनो फायो हामजागिया चाजागिया ता के नाइदि ओ क्लास 6 ड्रॉप वाटर नो दै बोतल नो जुदि आं ओ बुमुंग नो सिजिगि खिब हक हांकाय हि ओ मति कंपनी बुमुंग नो आं जुदि खिबिर हक हांकाय नरक सिरि सिनि नो तै हिनारि कुनु बुमुंग क्रिखा बिनो बुमुंग सिक्रेंके बाहाय सिनि नाय ताखरो बुखरो जों गोबांमा बुमुंग नो इम्पोर्टेन्ट दिया ओ बुमुंग रक नो तै bui bumung phari mano no abno chung accept khai tong nahalayo bumung khiberi ya kane dabo jodi mono o botol no sebaya kanoi jodi mono botol no sebaya kanoi murui dustbin khibro kan kai sap sini nai keple sini no ke abo haino o tribal hinmani ke je borok sak no odikano semiya je sak ni rice no sana ringya kubi kokno saya bui je chongi rimani phari rimani abno nahar tongnai rok abno gosui nahari tongnai rok no o tribal hinjago omor rok no tribal hinu a tribalism yakni kebo phyogi riya abo sakse arani kagai yogi phena nango o tribalism yakni abo kebo phyogi riglak mo sak bai thangse arani yogi kagai ongkhori phena nango hayung sakani je sa dofani bumung no phano jesa borok no phano omorok no tribal hne indicate khlai phnogi sawi maya hiaba chini o Tripura o khai Tripura saddo pharok no o tribal ni bumung bai se siniri tonsu belai lasima sinja te selekma sijako nai tomo bagai joto takhute bhuk songno joto na hambai